noneno ni mondo mi release gimoro mondo mi odonje ngimane. Mungu pia akaona ni vyema niweke kitu maishani mwake. Miyo Elisha nuwuoyo kod Gehazi mondo mi oluong chi Shunem. Elisha akanena na Gehazi akaite mkewe wa Shunem. Muma wacho ni kanosebiro mochung' e nyim Elisha. Biblia inasema alipokuja akasimama mbele ya Elisha. Elisha nowacho ni Gehazi mondo mi owuo kode. Elisha akaambia Gehazi akanene naye. Ni kadobedie gi wach moro minyalo kwa ruoth. Kama anaweza kuwa na neno ya kuomba mfalme. Kata gi jaduong' oganda mar pinyno mondo mi otimne. Ama mzee wa ukuhani wa ule ulimwengu ili kuwe na kitu akatendewe. Nyasaye chalo ka gima ochung' e nyime gi dho janabi mare. Mungu ni kama amesimama mbele yake na mkinywa cha nabii mwenyewe. Kendo Nyasaye tolore dalane kod pinyruoth mare. Mungu akashuka kwa boma yake na ufalme wake. Nyasaye saye kadobedie gi wach moro. Mungu anamuomba kama anaweza kuwa na jambo Mara mondo mi Nyasaye mondo mi otimne. ili Mungu akamtendee. Awuoro ni kare ng'ato nyalo bedo e nyim Nyasaye. Nashangaa kama mtu anaweza kaa mbele ya Mungu. Wiye wil gi pek kata gi chandruok mokale. Anaweza sahau usito na shida anayopitia. Wach nomiyo dhakono noduoko jatich Nyasaye kowacho niya. Hiyo neno ikafanya mkewe akajibu mjakazi wa Mungu akisema ya kwanza, adak maber e kind yawa. Naishi vyema kwa umati wetu. Tiende nodak maber oneno ni en gi mwandu. Manake anaona naishi vyema akona mali. Kendo gimichamo ok nyal bedo shida kuome. Cha kukula sio shida kwake. Koro owacho ni Nyasaye nodak maber. Naambia Mungu ninaishi vyema. Elisha chunye pod chandore to penjo Gehazi. Elisha moyo wafadhaika anauliza Gehazi, giminyalo timne dhakono kile ambapo atatendeka huyu mke. Nikech oreya mosechandorego gi Nyasaye. Manake kwa jinsi amepigana vita kwa Mungu. Gehazi fwenyo ni kata obedo nuwuoyo nodhi maber. Gehazi amegundua hata kinena nenda sawa. Oonge gi nyathi e dalane kanyo. Hana mwana kwenye boma. Koro tiende ni Nyasaye to nobiro abira. Manake Mungu alikuja tu. Mane nyalo timo ne wach manodwaro. Ya kutenda kile ambapo alikuwa akihitaji. Ene manokia chandruok ma en go. Yeye ndiye kujua shida aliyokuwa nayo. Tiende ni ne chunye osekalo mowacho ni kata dhi marach tang'iyogo. Manake moyo ulipita hata nikienda vibaya nimezoea. Pek mane en go ne ok one ka pek. Usito aliyokuwa nayo hakuona kama ni mzigo. Chunye alamu ni chuny nonego weyi. Moyo wangu ilikuwa inaomba hiyo mioyo ikakuache. Maka wan kodi e pap kata onego chunyi ne. Ingalau tuko na wewe kwa hiyo kiwanja moyo ingeona. Ni abedo kata nitie wach ma chunya lao. Ukaona kuniko hapa lakini kunaye mioyo inafuata kitu. Ma chunya gombo mondo mi Nyasaye mondo mi otimna. Ili nikaombe Mungu anitendee kitu. Agone Nyasaye wero kamano. Ninamshukuru Mungu. Mungu ne wacho Isaya 26. Biblia inasema kwa Isaya 26. Matindo tindo 13. Aya ndogo 13. Jandiko ne wacho ni aje Jehova Nyasachwa. Mwandishi anasema aje Jehova Mungu wetu. Ruodhi moko, wafalme wengine ma ok in, ambapo sio wewe, osebedo gi loch kuomwa. wamekuwa washindi kwetu. To wanahuli nyingi. Na tutataja jina lako. Mana nyingi kende. Jina lako pekee. Agone Nyasaye wero kamano godhiambo. Nashukuru Mungu wetu jioni. Ma Nyasaye oketo wa piny sani. Ambapo ametuweka chini sasa. Kendo adwaro ni mondo mi apor kodi wach moro dakika matin. Nataka nikanene na wewe neno kidogo. Wabiro ting'o bandera mar Yesu malo. Baadaye tutainua bendera wa Yesu juu. Ka ng'ato nigi wach madolami Nyasaye. Kama mtu atakuwa na neno cha kuomba Mungu, mabiro dong'ne mar mondo wach ma en go mondo mi owachi. kiwanja tambakia kwa hilo neno ambapo atasema. Jandiko nowacho ni aje Jehova Nyasachwa. Mwandishi wasema aje Jehova Mungu wetu. Tiende ni mano wach namba achiel motambua kuom Nyasaye. Manake ni neno namba moja ambapo amegundua kwa Mungu. Kata wach namba achiel motambua kuom Jehova. Ama ni neno moja ambapo amegundua kwa Mungu wetu. Ung'eyo ni Jehova no en Nyasaye. Anajua Mungu Jehova ni Mungu wetu. Koro chalo ng'amuni kuome mar mondo mi oterne report. Ni kama ameenda kwake kwa kupelekewa neno. E yor chalo ka ng'ama lame. Ni kama mwenye namuomba. Ket pile ka pile ka gimoro en Nyasaye kata ka ng'ato en Nyasaye. Kila wakati kama Jehova ni Mungu ama kama ni Mungu. Ka ng'ato terone report mano chalo ka gimo gi lame. Akimpelekewa neno ni kama ameenda kumuomba. Kaka ji terone report opogore. Jinsi upelekewa neno tofauti. Wan samoro wathoro terone report gi pi wang'wa. Sisi tunapelekewa neno kwa sababu ya kulia. Jomoko terone report ka samoro mako lwetgi gi mbele. Wengine wameshika mikono wakipeleka neno. Ka gichung' gi piny ka giwuoyo gi Nyasaye. Wakiinamisha kichwa wanaponena na Mungu. Chieng' ma ji terone report be opogore.
Opogo watu ni ruodhi moko. Jambo ya pili akasema wafalme wengine. Opogo ni ma ok gin. Akagawanyisha si wewe. Tiende ni ochako fwenyo ni Jehova en Nyasaye. Akagundua Jehova ni Mungu. Kendo Jehova Nyasaye en ruoth. Na Jehova Mungu ni mfalme. Makna ni kogik ka ruoth kanyo. Lakini akifika kwa mfalme pale, Chalo ka gima ojitenga. ni kama amejitenga. Owacho ni Jehova en mana Nyasaye. Akasema Jehova ni Mungu. Kata kamano ok en ruoth margi. Lakini kweli sio Mungu yao. Nikech owacho ni ruodhi moko Akasema wafalme wengine ema ni kod loch kuomgi. ndio wako kwa ushindi kwao. Nyiso ni Jehova ok nigi loch kuomgi. Si kwamba Jehova hana ushindi kwao. Koro ruodhi maloyogigo, Hao wafalme ambapo wanawashinda, kendo matimonegi marachgo, ambapo wanatendea vibaya, ema kosetimonegi marach kendo osesandogi, kisa kuwatendea vibaya na kuwatesa, to giol gi pek ma ruodhigo osetimonegi. wamechoka na usiku ambapo wametendewa. Girito odiechieng' ma dagidhi lame Nyasaye, Wanaongoja wakati wa kuomba Mungu mar mondo giter ne Nyasaye ripot. ili wakapelekea Jehova Mungu Kaka ripoti. ruodhi moko manigi loch kuomgi Wafalme wengine walio na ushindi kwao osesandogi imewatesa gi weche maricho ma ruodhigo osetimo. na mambo mabaya ambapo wafalme wametenda. Koro gichopo e nyim Jehova Nyasaye Wakaenda mbele wa Jehova Mungu, ka giwuok ei pinyruoth machielo, wakienda kwa wafalme wengine, to gibiro e nyim Jehova Nyasaye. wakakuja machoni mwa Jehova Mungu, Giwacho ni Nyasaye niya, wanaambia Jehova ya kwamba Jehova Nyasaye, Jehova Mungu, ruodhi moko wafalme wengine ino be wang'eyo ang'eya ni in ruoth. hata wetu wajua wewe ni mfalme. Kata kamano Hata hivyo tiyoni mokitiwa basi ndio utufanyie, ok in gi loch e ngimawa. hauna ushindi kwetu. To nitie ruodhi moko Lakini kuna wafalme wengine man gi loch e wi ngimawa. ambapo wako na ushindi machali mwetu, Gin ema gisebedo ka gitiyowa. hao ndio wanafanya kazi kwetu. Kata kamano Hata ingalao gisetiyowa marach. wametufanya kazi vibaya, Gima jogi morago kila ambapo wanatufurahisha naye ni gin jok matuni moramo, ni wajasiri ambapo wamekwama, ma kata ruodhi moko sandogi hata kama wanateswa kendo miyogi wichkuot. wanapewa aibu, Ogichwado lwetgi, wamekana mikono, ogiwacho ni in to inibed Nyasachwa, wanasema wewe utakuwa Mungu wetu, mana in
Nyasachwa. Wewe utakuwa Mungu wetu. Wan gi ruoth manyalo bedo gi loch kuom ng'ato. Tuna mfalme anaweza kuwa na ushindi kwa mtu. Nyawacho ni ruoth ka nigi loch ewi ng'ato. Nilisema mfalme akiwa kwa mtu. Ok onewore kata ichal nade. Nijalishi unakaa namna gani. Oruecha kanyo jo klasa moro timo penj. Wana darasa la 8 wakifanya mtihani. Waduegi moro manodhi ndiko tich mar polis. Kijana baba alienda kwa ajili ya kazi ya polisi. Manomiye tich ka polis. Alienda kazi wa polisi. Serikal nomiye tich mar dhi rito penj. Serikali alipewa kazi ya kulinda mtihani. Omiye bunde mar mondo mi odhigo. Akapewa bunduki aende naye. Orwako uniform mar polis. Akavaa basi ya polisi. Mar mondo mi odhi orit penj mar jo klasa moro. Akalinda mtihani wa darasa la 8. Sama jo dhi e sikul mar rito penj. Wakati alala kwa shule kulinda mtihani. Sama penj pod jo dhi mbele. Kama bado wanafanya mtihani. Ruoth man gi loch kuome. Na mfalme aliye kwake. Miluongo ni Chang'a. Ambaye anaitwa Chang'a Pombe. Yugi polis man gi bunde. Akaingia kwa polisi aliye na bunduki. Orwako uniform mar Kenya. Akavaa basi ya polisi ya Kenya. Ruothno jogole ka tich ma jotiye. Akamtoa kwa penye malikuwa kufanya kazi. Mochako wuoth e kor gweng'. Akaanza kutembea kwa kijiji. Odwaro kama Chang'a nitie. Anatafuta pombe. Adier joyudo ma jo madho. Akapata akakunywa. Omadho mokiare. Akakunywa akajijua. Asamo duogo gi bunde. Wakati alirudi na bunduki. Chang'a ma jo madho golo bunde lwete. Pombe aliyekuja akatoa bunduki kwa mikono. Abudo lwar kando. Akawa bunduki kaanguka. Oduogo nindo kando. Yeye akalala kando. Msamaria mwema moro. Msamaria mwema. Oduogo yude gi bunde. Akampata na bunduki. Ochonge otere sikul. Akamusanya akapeleka kwa shule. Ripot ochopo ne jatende. Ripoti ikafikia kwa kiongozi. Wach ma jotimoreno. Kwa kile ilitendeka. Ka jatelo biro. Kiongozi akikuja. Oyudo kano ni me klas. Akapata analala kwa darasa. Tich ma nodhi timo ok oti. Kile alichotumwa kufanya. Ang'o momiyo ok oti tich ma nodhi timo? Kwa nini afanye kazi aliyotumwa? Ruoth man gi loch e wiye. Mfalme aliona ushindi kwake. Oselonye. Imesha kumfata. Wacho ruoth man gi loch e wiye. Mfalme aliona ushindi kwake. Ok odewo ni en gi bunde. Haijalishi hakuna bunduki. Ruoth man gi loch e wiye. Mfalme aliona ushindi kwake. Odewo ni en gi uniform. Haijalishi hakuna uniform. Ok ang'eyo chieng' mojatere ripot. Sijui atapeleka ripoti. Kodhi lamo Nyasaye ma Nyasache. Akienda kuomba Mungu wake. Kata kamano. Atajalia. Nitie gima nigi loch e wiye. Lakini aliona ushindi kwake. Iluongo ni Chang'a. Ambapo anaitwa Pombe. Wachno nomiyo tije jo okethore. Kila mapili haribu kazi yake. Nikech gima nigi loch e wiye. Sababu aliona ushindi kwake. Kata onyalemo. Hata ni bombani. Nitie gimoloye. Kuna kile umemshinda. Wach ma joloye kata en gi bunde. Ili mshinda atakiona bunduki. Kata mane piny Tanganyika. Anaona mjini Karana hapa. Wanyalo bedo gi wuoyi ainano. Unaweza kuwa na kijana kama huyo. Manyachielo kabilano nigi loch e wiye. Sababu shetani kama hiyo kuna ushindi kwake. Kata josomo maber. Hata kisoma vyema. Ma jodala gi jo nigi geno kuome. Hata wako kuna tumaini kwake. En be jachien mar ber nigi loch kuome. Pepo ya pombe iko kwake. Wach momiyo gima ber manotimo onge. Kila mtu anapata kizuri aliyepata kuna. Yudo tich man gi misara. Watu wanapata kazi iliyo na mshahara. Gima nigi loch kuome. Kila aliyo na ushindi kwake. Miyo tich kethore aketho. Kazi inaharibika tu. Kata gima nigi loch kuome. Kila aliyo na ushindi kwake. Kata miyo nyalo yudo nyar ng'ato. Hata kipata bidi fulani. Mar mondo miyo nyuom mondo miyo dago. Ili kawa yakaishi naye. Gima nigi loch kuome. Kila aliyo na ushindi kwake. Nyalo miyo mondo weya weya. Ina safari mabiti unamuacha. Yamo kawuono. Jioni wa sasa. Kata Jehova en Nyasaye. Kama Jehova ni Mungu. To wan gi ruodhi moko. Tunaye wafalme wengine. Nigi loch e wi ng'ato. Aliye na ushindi kwa moto. Odhiambo kawuono. Jioni wa sasa. Miyo yalo yaso. Naumini Yesu. Ruoth mar ruodhi. Mfalme wa falme. Hosana jateko. Sana mwenye wema. En ruoth mosetiyo. Ele fala aliyependa. Oseloyo jodalau. Ameshinda wa kwenu. Pok oloyo yaso. Aliyewashinda Yesu. Kata ni ruoth. Hata kama ni falme. Oseloyo jodalau. Ameshinda wa kwenu. Awacho niya. Nasema ya kwamba. Oloyo yaso. Ameshinda Yesu. Aja Nazareth. Nazareti. Jehova Nyasachwa. Jehova Mungu wetu. Ruodhi moko ma okin. Ufalme wengine ambapo sio wewe. Osebedo gi loch kuomwa. Umeshakuwa na ushindi kwetu. To wadwa ka ruodhi moko nitie. Wapenda kumekuwa wafalme wengine. Wanyalo bedo
wuogi. Changa wuoya kode. Pombe inanena tu na yeye. Owuogi mude kodi dwaro changa. Atoke na bunduki akienda kutafuta pombe. Koro gweng' kama okia. Kijiji ambapajoe. Mano gima loe. Hiyo ni kile imemshinda. Osemiyo chuo mang'eny kata otieno. Imefanya wengine hata kama ni usiku. Sama gineno to giwuotho. Watu wakilala wanatembea. Kotimo kaka ruodhi owacho. Anatenda jinsi mfalme amenena. Onyalo wuotho moninde mitaro. Anaweza nenda mpaka alale kwa mitaro. Ndio mbele kawuono. Jioni ni vyema sasa. Ng'ato chunye owacho. Kama moyo wa mtu imesema. Aseon gi piny ruodhini. Nimetoka naye mfalme. Osesanda moromo. Amenitesa sana. Kawuono ka Yesu biro. Leo kama kuna Yesu. Sana ruodhi. Sana mfalme wa falme. Wuon polo. Mfalme wa mbingu. Owacho niya. Nasema ya kwamba. Chunye ng'ato oseamua. Mungu wangu akaamua. Owacho ni kawuono. Akasema leo. Wabiro were gi jachiel. Tawachana leo. Ok nobed gi loch. Atakuwa na ushindi. Wiya kendo. Maisha yangu tena. Nikech Yesu. Sababu ya Yesu. Osebiro. Atakuya. Nikech Yesu. Sababu ya Yesu. Osebiro. Atakuya. Ruodhi moko nigi loch kuomwa. Wafalme wengine wako na ushindi kwetu. Ruoth nyalo bedo gi loch kuomi. Mfalme anaweza kuwa na ushindi kwako. En be ok onewre kata ng'ato dhi e kanisa. Yeye naijali hata kama mtu anaenda kanisani. Odhi wacho ne Nyasaye wach mokale. Ataambia Mungu vita ambayo anapitia. To nitie ruodhi ma nigi loch kuome. Lakini kunaye wafalme walio na ushindi kwake. Kata gibed ruodhi mag chode. Hata kama ni wafalme wa usherati. Ema nigi loch e wi ngimane. Ambapo ndio wako na ushindi kwa maishani mwake. Ano ok onewo kata odhi e kanisa. Yeye haijali hata kama anaomba. Mar mondo mi oterne Jehova ripot. Ili akapeleke Jehova ripoti. Owacho ni Jehova Nyasachwa. Anaambia Jehova Mungu wetu. Chode to nigi loch e wiya. Kunaye wafalme wako na ushindi kwangu. Kata kamano ramo taramo. Hata hivyo amekwama. Mi kata chode kia. Hata kama usherati inanimoja. Ile toponi ni beda Nyasacha. Wewe bado utakuwa tu Mungu wangu. Kata chode oloya. Hata kama usherati imenishinda. O Nyasaye kabiro mana lamo. Mungu ambapo ninaomba. E orno ji lamo Nyasaye. Kwa hiyo njia watu waomba Mungu. Chode to nigi loch e wiye. Lakini usherati iko kwa ushindi kwake. Ibiro yudo ute mag lemo. Utaona kwa manyumba ya maombi. Awinjo ka jaduong' wacho niya. Nilisikia mzee akisema ya kwamba Tamar kanisa. watu wa kanisa Onyuol gi chi osiepne. amesana mtoto wa rafiki yake. Ginyuolo nyithindo ariyo. Wakizaa watoto wawili. Nyasaye to gidhi mana lamo. Mungu ambapo niliomba. Kendo ka giromo e kanisa. Tena wakikutana kanisani. Ogocho ge piny molem. Anapiga goti lake chini aombe. Wacho ni Jehova Nyasachwa. Ambia Jehova Mungu wetu. Ruodhi moko to nigi loch. Wafalme wengine wako na ushindi. Wach nomio monde mag ji ok onyal weyo. Kila mabinadamu hawezi kuacha. Wach nomio kendo to mondo we. Ndiposa naona wake waenda. Wach nomio teno to chwo riembe. Imefanya angeolewa anafukuzwa. Ke chuny mar malaya manie ngimane. Mapepo ya usherati iko maishani mwake. Yamo machal gi ma. Jioni kama sasa. Kata jachien osebedo gi loch. Hata kama mapepo kuna ushindi. Omisewe chwode. Ndiposa umewacha wanaume. Bali Yesu ja Nazareth. Tunaye Yesu Mnazareti. Yamo machal gi ma. Jioni kama sasa. Kata jachien osebedo gi loch. Jinsi shetani amekuwa na ushindi. Yamo monade. Umefukuza waya wake. Yesu ja Nazareth. Tunaye Yesu Mnazareti. Sana ruodhi. Sana mfalme wa wafalme. Owacho niya. Nasema ya kwamba Osetamo jodalau. kile meshinda wa kwenu. Obedo gi loch e dala. Wakakuwa na ushindi kwa Baba. Ok otamo Yesu. Ijeshinda Yesu. Ler wuod Jehova. Ulewa ndo Jehova. Owacho niya. Nasema ya kwamba Kata osebedo lweny. kama ni vita. Oseti. Ambapo imekutenda. Ni wich kuot. Inakupea hilo. Odhiambo kawuono. Jioni wa sasa. Owacho niya. Nasema ya kwamba Yesu ja Nazareth. Yesu Mnazareti. Osana ka Jehova. Yeye kwa Jehova. Yesu nigi loch. Yesu kuna ushindi. Winjo chiede. Roho ya mapema. Kata mag malaya. Hata kama ni usherati. Kawuono. Siku ya leo. Ng'ato yie. Utakubali. Yesu. Kwa Yesu. Odhiambo kawuono. Jioni wa sasa. Ng'ato yie. Utakikubali. Yesu. Kwa Yesu. Owacho niya. Sema. Toka. Inawezekana. Inawezekana. Idong' kod midhiero. Umebaki na uchungu. Awinjo ka paper. Nasikia kiwanda ni sawa.
kupita. Farao notemo kalo namba kwan. Farao alijaribu kupita bahari ya Shamu ambapo Jehova alitengeneza baada ya kutesa Waisraeli. Wakati Jehova alitengeneza njia, Farao alijaribu kupita, hakupita. Mungu alimumaliza. Nasema ya kwamba ufalme wa kwenu ambapo wako na ushindi kwa maisha yako hawatapita. Damu ya Yesu. Nasema ya kwamba mapepo ya uizi ni wa kwenu ambapo wako na ushindi kwa maisha yako. Nasema ya kwamba damu ya Yesu wasapita, hawatapita kwa sababu hiyo damu inachukua mapepo, hawatapita. Ni kwa sasa. Nasema ya kwamba damu ya Yesu yote. Hata kama wamekuwa na ushindi kwako, wamekutesa kwa maisha yao iliyopita, hata ukikaa peke yako unalia, unajiuliza kile kilikutendekea. Kila baba tukiona wake wenzako, unawaza jinsi unateswa, machozi yanadondoka, kila baba ya kusema kuna unaweza inamisha kichwa kama uko na huzuni. Wacha nikwambia kwamba leo uko mahali pazuri, uko mbele wa serikali. Yesu wa Nazareti, jioni wa sasa nasikia kwenye roho, hata kama ni mapepo ya laana ya baba yenu yuko washindi kwako, wako na ushindi kama kuna Yesu. Hata kama ni mapepo ambapo wamegama na mali kama Yesu kuna, kama ni mapepo ni kansa ya damu kama Yesu kuna, kama ni mapepo ya dume ya kifava Yesu kama Yesu kuna, kama ni mapepo ni baba ya kwenu unapendeza wa kwenu kuna useme Yesu kama Yesu kuna, Yesu ndio yatakika umenurua kama falme umenurua kama falme wachunia yote neema yake kuna hata kama wanakutesa, ufalme wengine wako na ushindi kwako. Wakati wanakutenda unapata aibu, unapata kama neno na tendeka kwa mama. Nimekuwa hadithi ya watu kusema watu wakitenda neno imekushinda. Jioni ni vyema sasa, kama Yesu ametembelea kwa ujinyo mwangaza kafanya mama ambapo amechoka na ushindi ya mfalme anautenda. Atasema ya kwamba kiwanda wa sasa nimechoka na shetani, nimechoka na wafalme wetu wanakupea aibu, wanakutenda vibaya. Nasikia wakati vyema watatume bendera wa Yesu mfalme, mjukuu wa Daudi alilala pekee, huyo kiongozi mapepo wakujua siku moja aliingia
bado nasema ya kwamba wala kutenda naye mwenye mama Wayuda iwe ya pepo Nasikia nguvu yake. Kubali tu. Kubali tu. Yesu ameingia. Kubali tu. Apenda. Ushaingia. Mengia pale. Mengia pale. Anatenda. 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 Yesu. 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 Nasikia ushindi wa Mungu. Inawezekana. Jioni wa sasa. Inawezekana. Inawezekana. Tena sasa. Inawezekana. Kwa maana ya kubali. Yesu. Ameingia. Ameingia. Inawezekana. Inawezekana. Amewezekana. Imeingia. Ameingia. Atenda. Ureja. Ameingia. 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 Rukama.